Je voudrais juste expliquer un petit peu le contexte, pourquoi Andrew Zawacki et Sébastien Smirou se traduisent l'un l'autre. Avec Cole Swenson, on a commencé un atelier de traduction qui se passe tous les mois de juin à Reed Hall, le centre de Columbia University à Paris. Sur 5 jours en juin, on est 6 poètes anglophones. Bon, je parle de la première année. 6 poètes anglophones et 6 poètes français. Et on avait choisi des couples, en fait, des gens qu'on pensait pourraient bien travailler ensemble. Et ça a bien marché. Par exemple, Andrew et Sébastien ont le projet de traduire tout un livre de l'autre. Aussi avec Suzanne Doppelt et Cole Swenson. Cole Swenson a traduit Quelque chose cloche de Suzanne Doppelt qui est apparu aux États-Unis l'année dernière chez Burning Deck Press. Et moi, j'ai traduit un livre d'Isabelle Garand avec qui j'ai travaillé, qui va apparaître à New York chez Litmus Press cet hiver. Aussi, Eric Sucher, qui est parmi nous, je crois, continue avec ses traductions de Lisa Robertson, et elle également. Et voilà, ça continue. Donc, on avait traduit les résultats dans 2 revues, une revue aux États-Unis, 1913, un journal des femmes, donc il y a le français et l'anglais, des poètes français, et aussi dans un numéro de Action Politique qui est apparu en décembre 2006. Donc maintenant, vous allez entendre la poésie d'Andrew Zawacki qui va lire en anglais. Et Andrew Zawacki est né en 1972. Il est l'auteur d'un nombre de livres, inclus By Reason of Breakings en 2002, Anna Branch 2004, et plus récemment Georgia et Roche Limit. I read for Double Échange in 2003, so it's a real pleasure to be back. Sébastien and I were not going to read our own work tonight. We were just going to read our translations of each other. But thanks to Vincent and Monsieur Ochakovsky-Laurent and Omar, we've cobbled something together. For me, poetry always feels like something cobbled together anyway. I mean that in a good way. So maybe it's somehow more authentic than a smoothly planned reading would have been. Omar is going to read the translation that Sébastien made of a poem which in English is called Storm Lustral. And with the time that's left, I'll read some things of mine that I didn't bring with me, but that we've since found. Et je vais lire une traduction, comme l'expliquait Sarah, que Sébastien Smirou a faite d'un texte, je crois encore inédit, de Andrew Zawacki. Donc, en français, ça s'appelle Orage lustral, chansanson. Chansanson, c'est une chansanson. Tiens, comment tu vas, beauf? Comment vont tes gonds, morts? Une blanche à la lumière du laudanum. Le gel grave ces images dans le carreau de la fenêtre. Et si l'ombre ne savait juste pas voir, et si l'aube sans cesse rongeait ses ongles, tordus, d'et caetera, tordus de, jusqu'à, avale une lame de rasoir, ébréchée, dents de scie, pour rompre avec la seconde, une 3e fois, si tu veux un sommeil en trompe-l'œil, tu vois, et debout, sans abri pour ce que j'ai perdu en chemin. Garance le livre, rouge cramoisi. Le livre de pluie pleut et brouille la page 1, la page fin, et le crépuscule au bord de l'eau dénude le bord. Une colère de brume redouble ce qui te faisait toi. Des oiseaux sur un peuplier saturé, et comme neutralisant le cours conducteur des nuits. Dans ce paysage gigogne d'un autre paysage, gigogne un vent que rien n'arrête, ou même freine, sauf si la lune sur poulie glisse de toi en toi, le soleil fait sa ronde, ou si laisse, moi ma vie c'est tout ce que j'ai, ou si tout est permis en amour et en guerre, sauf que nous, ni deux,
ni de jamais un pauvre fil de coton et un éclair au loin sont le matériel auquel tu t'attaques. Un bidon d'huile, un clou à 2 balles, la feuille qui venait du froid, cet espace que j'appelle, faute de mots, juste moi. Je tamise la rivière des pas perdus. Dans les siens, je cherche la trace des miens, le bleu de la ciguë et de l'eau. Herbe à chat, herbe folle, je peux repartir à zéro, je peux repartir. La lune attend au maquillage, le soleil sans visage, sous un jour favorable, et un canot à moteur, grave, grave, son destin dans l'ombre. J'ignore pour qui, je ne sais pas pourquoi le bourdon, le caillou, pour pied et sphaigne, les arbres, alignés, formant peigne, pas fichus de rester au tout bord d'un concept, un objet singulier qui n'existe qu'au pluriel. Grêle, pluie, vague, après vague, l'une, l'autre, avec leurs idées en sucre sur la différence, leur Dieu sans tête. Bizarre que ça marche, ne suffit plus. Des bruits qui courent, puis qui s'épuisent. On dirait un petit garçon à la fin d'une boum qui partirait en laissant ses chapeaux et blousons. Derrière lui, le ciel bleui de minuit à cobalt, veine de bleu au-dessus des granges, flaques aluminium et lumière calypso disséminées dans le jardin ouvert, à mon avis, trop peu comme un hiver à l'envers. Un nuage d'étain se détache, de ça flotte et se perd dans la nuit des temps. L'orage lubrifie de la rouille des rails, leur horizon le plus lointain, orange, flamboyant, désorienté, sans mousse, qu'on pousse à partir de zéro, en passant par zéro, et qui ne veut pas céder au chantage du plein champ. Pour qu'avorte chaque prémisse, reprend ta parole, cède au déchirement, puis renonce à céder. Pourquoi plume? Pourquoi tu glaces et usures? Qu'est-ce qu'on entend par là, dans couleur dénaturée? Rien sans rien, ni sélection, ni murmure de la nuit plantée. À rebours se recompose l'histoire d'un petit bout de haie. Des engelures sur cette couleur usée, c'est sa perte qui la met en lumière. Pile comme un rayon de soleil brise l'arc d'un écho qu'on exhume de ses propres cendres. L'âme mauve, vague à l'ombre évaporée, nerf, boussole déglinguée, pourrie et mangée, et tordue, au-delà du réparable, même à l'huile d'insomnie, grise ou teintée, gaillac, ou même endimanchée. Petit cœur en kevlar, tu fais une balade, à reculons, petite boule de vide, on te secoue, il neige. Anorexique et flingué, un flocon fait tomber la montagne fondue. Il entend bien la voix se clore. Viens petite nuit noire, viens, sens comment un halo prend feu. Et c'est aussi pourquoi, si entre cet instant et jamais, nous pas dormir sur 2 oreilles, de nous bisous broyés, le corps est redistribué, nos membres. Un décembre ni mou ni crispé, dans le gaz total poudroie, il fait traîner des pattes de mouche sur des tessons de verre bleu d'être là. Venir, quitter, un équilibre se tend, court, pour pas vu de qui. Des spasmes de soleil épousent le sol. Entouré de pins et de pins parasols, églantines et pruniers en fleurs, mais si loin de nous que je ne nous vois plus, à l'endroit où on nous vit la dernière fois. On regarde dans une glace sans teint, sans bien savoir de quel côté on est. Miroir qui troue si on le coupe, miroir qui ne veut pas casser, sans en avoir l'air. Un accord résonne d'être vivant auprès de toi, et presque seul. Pourquoi tout mettre en balance, y compris la balance? Même si ce n'est ni ta langue, ni la mienne, pas dans le fraise, et pas en ton nom non plus. Pas grave si Rondin, si Pollen ou Cyrus traînent leurs ombres muettes sur la plage, bien que chaque écrit doive altérer son auteur, sonate d'aube, un château à l'horizon, les archives privées de la perte et du vent du lac, une marée muscat, c'est plus proche de moi que mon moi.
bien qu'amandier mouillé par défaut, mélisse ou ambre, padane ou buis, habiter une simple caresse de soleil, donne et pardonne-nous notre lumière, peau de colle, l'effondrement de nos fjords, notre propre dégel, analecte et dérive d'un ciel d'arsenic. Comme un enfant qui monte la garde pour son château de sable, contre l'après-midi, troublant du doigt la vague, d'eau salée, demandant à la mer d'arrêter. Sur les rayons et l'ombre de sous-entendre un type qui se tire, longe le grillage, les plis de hop au-dessus du talc du code et enjambe la rigole de la rivière aussi lisse qu'une vitre, des ordures sur la rive, il s'extrait d'un tourbillon qui lui ressemblerait, s'il était bien réel, comme une vie à demi vécue penche, émouvant le moindre mouvement de... Et les nuages fondent sur le domaine en menthe, médoc, cassis. Ce n'est pas l'arbre qui cache la forêt, puisque je ne vois même pas d'arbre. Vole le gravier ou la gravité de l'organe et l'opéra se serre contre le négatif d'une photo, de la silhouette, d'un rêve de danse, Tu regardes le temps dehors se ruiner, la santé, pour un qui n'est plus, qui n'a d'ailleurs jamais été, pour des trucs qui tremblent, des trucs qui se terrent et des trucs qui se gâchent. La vie, c'est le déluge, vert pastis, du mélèze et indigo, rase les veines, un pont ploie dessous comme des ciseaux, et le courant rigole, cassant continue. Au temps 0-0, vire sans virer. Ne le laisse pas tomber, laisse-le dormir, laisse tomber. Rouge qui fond, grande bataille de rouge, fait que chacune de mes flèches s'écrive en toi. Thank you, Omar. I'll read a couple new poems and a couple old ones. Lower limit language, upper limit language. The archer unsheathes a rapture, knocks a scripture. At the turn of the season, verbena. At night, the ethics of night. Minor limit elegy, major limit éloge. With a flight path for a project, a fuselage as form. Ruches our eye with its arc, like a freight train of black and blue and a fuckload of beautiful noise. The archer is an infantry of archers, is medium in pandemonium, is diadem, is none. The paper birches leaves a blanched marquee. An arrow throws infinities of fissure, from upper level lower us down, our airspace and atopia, the horsetail inclusions in our danced-out demontoid selves, to lower level levitate on no. Archer of the formula-less, archer who measure our height, lower listen quiver, upper listen quill. In a mode of rapt phenomenon, will flower hearing your demo hearts rat-tat-tat-tat. These are from a series called Viatica. And the word has to do with the provisions that one gives to someone on a journey, and it's come to mean actually it originally meant the food that one would give to someone just before they died during their last rites. One of me stuttered, and one of me broke, and one of me tried to fasten a line to one of me untying it from me. One of me watched a fisherman haul a sand shark from the breaker, while another was already years later, returned to where a local man baited for striper but landed a shark. One of me sat under olivine clouds, clouds of cerise, a courtesan sky, and one of me sunned himself as a child, imagining a fish rod turned fermata. One waved a sash of cornflower blue, one heard a windmill
one heard the wind, one waved goodbye to an imminent leftover love. And one strolled barefoot and sunburnt across the nickel inhibitions of afternoon, tossing amber bottles at a smoke tree, the gun lake, swimming toward his family on the dock as twilight fell, as the same boy stayed behind to look at him swim. One believed a father could be killed by falling rock, and one woke up to find he'd only dreamt, although his father was dead, and one believed in a beautiful house not built by any hand. One promised nothing would break, and nothing did, and one saw breaking everywhere and could not say what he saw. Anapest flowers, courtyard of ash, shadow that casts a slattern peridot sun, and fronts that come in and keep going. A see-through woman, a man with a face, and a man with a frost harmonica settling his score with the sun. Razor grass, remember my shape in my shiver. When next I lay me down to sleep, I'll be under you. A sapphire woman, a man cut from glass, and women who dance on the verge of themselves, garnet and gossamer wives who pass through flame, saying, sunshine, sunshine, and blowing painted kisses to the painted several suns. Who followed himself and forgot himself, and when the way forward was minted in soot, as midnight unlocked its arms, who counterfeited the garroted path, then counterfeited himself, who washed himself and washed himself with snow water, water of diamond, water from the ice that water had made, who could not come clean with mud salve, with rain, saliva on the eyes and on the throat, who kerned himself in his messages to one without number or name, arrowed himself, unfigured himself, pulled apart the voice he couldn't see and turned to see and could not see, who promised himself to rabid dust, rising with storm feints, rising without, promised himself to the faience under his feet, was told he would find it, not need to look, told he'd recognize what came upon him in the open, its shattered limbs and urgent osseous light, who called it encaustic, called it, alas, said it was somewhere the wind couldn't bend, and who, having never been there, would go there again. Take these hands and the sever they harbor, for they will not break or deliver us from. And take this falter that shelters a stress, for death is neither broken nor taken back. Take, too, the intimate stranger, who cannot be broken by ardors he bears, who takes whatever is riven asunder and glues it back together, solder or lock. And take this specter of vis-a-vis, the errors he ventures, the window, the sill, and take his sister, parergon to never, who crosses over the uglier bridge in order to look at the beautiful broken one. Likewise the figure in lamplight, in rain, take his umbrella, the profile it strikes. Take what courts a final encounter behind the repair garage. Brass knuckle, pistol whip, take his arms before they tire, pity on what he pays for with his face. Strip tease and uppercut, after a shot glass, after a room, slivers of icon, and afterward, take the neighbor who buries what he finds. A red flower, a good thrashing, a white and wooden overcoat, the end of, the exit of, that nobody wore, no one even wore. One by one the architraves, they were part of the falling snow. And one by one these brothers of mine who walk on broken feet through falling snow. And the women my mouth evented to who slept inside the snow, one by one their lips on salted glass, its opulent glare, and the hair they left to be forgotten by.
And one by one, the pallid restorations of my sight, its orange trees and wisteria took part in the staging of snow, even if nothing resembled the lithium snow. One by one, the visitors sang, "Fuck you, I don't remember, I can't feel my face," vanishing into a fever, a falling, my namesake, everyone. And under the book of ignition, another book to offer us up, who stand beneath ourselves to seek ourselves. Vertigo, vertigo, wherever you go, I also will go, and we will be part of the falling, if not a part of the snow. And stillborn of Verdelho sky, one by one, its bezeled hypotheses, all of them wrong, and one by one the nascent, the near occasion of, opening my open eyes, and only snow had nothing to do with the snow. And I'll read one last poem that's a newbie, and it steals its title from a poem by J.H. Prynne, "The Forms Frozen in Familiar Remoteness." I'm obsessed by snow. I don't know what that's all about. I'm sorry about that. I live in Georgia, and it doesn't snow. The forms frozen in familiar remoteness. These hazards out of a specular snow, prettier than its gaunt, elastic grammar ought allow. But winter's axiomatics hang, tessellated, ash-blown, on the river matted colorless, its movement suspended for hours now, if only to the eye, as a cicatrix sutures burnt skin, the frontier between fever and thaw, or an aerial recon photo of the mind's open source arrondissement. And what of it? The assailed ground saturated with anything other than us, although we stand there, a hole in the field, already a halt to the forest, and are thereby held by woods and meadow at once, beholden to both, cursive along our labored collapse toward history's alluvial havoc. As if twilight were some kind of courtesy, antiquated, quaint in its china, rattling against a brittle saucer that catches the little is spilled. And yet, the Fahrenheits of a research, in-stricken and outward struck, to track what is never not touching us despite our lack of feeling, our constant inconstancy hidden from view, that being its proper display. Ill-prepared for the vagaries of sleep, its aragonite, of language's nomadic cardinal points. What flanged or unphalanxed hypothesis here, we ask of the ice, could not be born or born across? What sovereignties of the elegant neighbor, an interruption to who we are and even to herself, won't vanish into the very white which gives them back to vision? That the fig tree flower at the outskirts of private concern, the olivier as a static event, its branches glassed in water soldered crystal under the cold, the center of which is a swimming thing that packs the current taut within its globed Cimmerian lungs and waits for a concept of surface to let it go. Have we fucked too much with the formal design, quick to flax in its walls, when emptiness of content's what it wants and what it is? Blue stone and the bluer air, late through an optic swerve, so the orogenic augured heart. A latent night announces itself, anonymous, from a hinterland, cut from the cornea's text, its light rushing forth as analysis, the niece that once alone and in the dark amassed the dark. Anneals with a thermal freight, annulling every icon came before. But unlike those who look at it, who listen inside its hell-latched frame, we, being no exception, sadly enough for it cannot die. Thank you very much.
jusqu'à la fin de